Tini koi tarik wngkha? Tongra di nai, nini bumung tamo sakha risa? Ani bumung khe Sagor Debbarma. Nini jeta nwng bwrwi hinwi samani abo bini bumung khe? Bini mung khe Radhika. Tak sasidi, nwng tamni bagwi oro tubujak? Bini babu mane ang bai tonjini ang bono mane romphre rok ko tonjini soton rok twlang jobordosti khe. Hwnkhe ang le amtwi rok mas ma khai ang logi ang dara tong tei masa. Position no khana hai khe sai mano da ko. Norok kaijakjak da? Hwnkhe nwng bai khe ani bwrwi ni saka. Tabuk tong se bo ang bai choli tong kha ba. Bophuru ni simi choli tong? Iko balkha 3-4 sapta. 3-4 sapta hai. Boroni bwrwi bo? Bo NIC. Bo boro tong? Bo tabuk bo wngko tamnai khum, wngko khum. Nwng khe boro tong? Ang khe Loi Bazar twi. Hwnkhe bahai khe malai kha norok? Chwng obo o kaisa program thang phuru malai lai. Program thangwi. Hwnkhe nwng boro twlangwi thangkha bono, nwng Ang bono bo ano mela nai, mela nai logi san hwnkhe ang saka, "Ito apa hai," hwnwi. Hwnkhe bini bai bo tei masa tongo Priya hwnwi, hwnkhe Priya tong hwnkhe borok ano ri hino hai hwnwi bini kwthar. Hwnkhe hai hwnwi sa hwnkhe ang hai khe. Obosi borok puila tarpore hasa hai liya hwnkhe tarpore nogo tei thangwi teisa hai jugo kana hwnwi bono simi ta. Nwng bono thangnai 6 tarikh ni horni simi boro tonwi kha? Ang bo nogo. Nogo? Nwng bo bai tongkha 6 tarikh ni simi? Nwng boro tongba agi khe? Ang nogo tong. Nini nokni borok rok khe nono kwmajakmani saimaya da? Nwng khe bo bai de bara tong? Hwnkhe? Ang bai, ang nogo twlang da. Bo nogo tonwi nini ama babu song tongo nogo. Hwnkhe nini ama babu song swngya da sabo phaikha bwrwi? Hai, ang swngkha ta, saka ta ani bwrwi. Hwnkhe tamo sakha nini ma babu song? Borok sakha twnwi ri hwnwi, hwnkhe ang bo bwrwi nukgwn hwnwi sai bo twnwi ri hwnwi saka. Hwnkhe nwng logi logi, logi logi da tong phaikha aphuru? Hwnkhe biyang twlangwi tongwi kha sana? Salsa tongkha nogo. Boro o? Chini nogo. Nini nogo salsa tonmani pore, 6 tarikh ni simi wngkha khe tini koi tarikh wngkha? Tini 8 tarikh. Hwnkhe 8 tai bad baki din khe boro tonwi rikha na? Tu bono nai rikha bini kaka song. Ang aphuru bol thung tong kha football. Hwnkhe nwng bo bai horsano tong rwgo? Hwnkhe nwng bo bai 3 sapta hai se hamjak lai kho? Hwnkhe tabuk bini buma bupha song to nwng bono jobordosti khlai kha hinwi sajak kha tamo? Amtwi hinwi sao ta bini buma bupha song mane. Ano ang se bukurok muthungwi twlang twi bo, soberok twlang twi bo. Hwnkhe oro je tamo sanai supermarket o dokan rwnai rok no phunuk hwnkhe mo hai hwnkhe. Ang se sini ang ticket twlang kha hwnkhe. Nwng bo jaga ni bono twlang? Ang bono supermarket. Hwnkhe nwng khe nini aro nini hamjakma bwrwi twlang phuru nwng bai da thu na bono alka muthuo? Ang bai. Nwng bai thuo? Nwng mono tom bai twlang kha? Scooty bai. Dara, dara, dara. Gan thani tei masa dara tongo bo. Sikiri doi ni tei. Hwnkhe tabuk nwng tamo sanai, nono to bwrwi sai rwkha, rape rok khaio hinwi. Ang to rape khaya, ani bwrwi ba ang bo bai se hamjak tong kha ba wngkha ta. Wngkha? Mane relationship tong kha? Hwnkhe tabuk to nini je bwrwi hinwi nwng sai tongmani bini nokni borok rok nwng bukhuk muthubwi twlango kidnap khai hwnwi sai tongo, hwnkhe nwng abono tamo, nwng tamo sanai? Mane ang kidnap khaiya to dara, oro dogano tongnai rok borok ang tabuk phano thangwi sai mano. Ang aphuru kuai kaisa pai nimani darang banta hwnkhe kwrwi hwnwi ang pai manliya. Hwnkhe o next day kaisa dogano pai thangkhe bo aphuru aro darani gana dara 5000. Hwnkhe ang tarpore thangwi ang bo chaloknai lama kolo aswk kaham khe wngya. Hwnkhe ang chalokha scooty, tarpore bo kakha hwnkhe thangkha. Hwnkhe bono kunu chwng ta aswk khaya. Ani bwrwi ba ang tong bono mwtwi rok khainai ba. Hwnkhe tabuk nini bwrwini age bai nini age bwswk? Age ano khe 15. Nwng pori da tong? Bo class o? 12. Boro? Wngko Kokrakham ang khe sibini. Nini bwrwi khe, nini hamjakma bwrwi khe boro? Sasa o. Bo class o? Ano 8 o, 8 o wngna. Class 8 o se pori tong khna? Bo school o? Sasa o. Puilano lamsogo bayapsongno haino hai tini no ani kwtal video o. Hwnkha khe bayapsong norok nugwi mankha na khoroksa chapri, chapri cherai. Tamo wngkha belai kheno bwrwi khoroksa bini GF no beraina hinwi twlang thangma se. Salsa toniwi rape khlaiwi romphrewi thwiwi thwiwi khai tonwi rwkha bayapsong. Tei aboni ulo bwrwini guardian rok saimanwi belai kheno jolijakkha, belai kheno tungphlajakkha bayapsong. Tangwi hwnkhe, tangwi omo hai khe ani bwsajwkno beraina hinwi twlangkhe salsa toniwi romphrewi omo hai khe thwiwi thwiwi khe tabuk hospital o khiklai toni hinwi belai kheno uanajakkha bupha tei tungphlajakkha o chwraino. Waisano totra sebwi chokpa sorwi rwnani hinwi tungphlajakkha bayapsong. Hwnkhe ao belai kheno tungphlanani kokno tangwi hwnkha hwnkhe kaham hamjago hinwi twlang thangma se romphrewi sokphrewi se tabuk thwithik thwithik khe tongwi rwkha bayap song. Tei aboni bagwi belai kheno jolijak kha. Tei social media rogo kwbangma jagao no viral wngwi tabuk urnangwi tongo bayap song. Hwnkha hwnkhe omo hai rok belai kheno chaya, bwrwi rok belai kheno uanama singcha, belai kheno risk. Abono bwrwi rok kaham khe tongna nango, tangwi hwnkha hwnkhe jeswk phano bui sodi, jeswk phano logi sodi, ayang ayang berainani thaya hwnkhe belai kheno chao. Tangwi hwnkha hwnkhe puila swkang kaisa reason tongo. Chwng puila swkang berainani swkang chwng saimanani nangnai, tangwi hwnkha hwnkhe borok kaham de na hamya de, abo chwng kaham khe sisugwi srai srai khe saimanwi eba bujiwi chwng beraina phasing phano chwng thangnani nangnai. Chwng aje paje oro tobli khitung hai khwnai rok bai yang kinai kina tamo rok rajak, amo rok bai thangwi le chwng koitona, tangwi hwnkha hwnkhe bo amo rok nono totra sei phano, horo phano totra saiwi bwthar si mano. Kwbangma norok nugwi mankha na bayap song social media o bwswk khe viral wngwi tong. Puja tuja program program wngkha no rubber tola rogo rape rok khaijago, romphrejago, gosiri bwtharjago. Chwng amo rok kwbangma no social media o chwng nukha o 2025 o bayap song. Hwnkha hwnkhe hai phano chini borok rok tabuk phano kirimani kwrwi, lachimani kwrwi, tok phano kiriyawi no bwkha kwrak khe thangwi tongo bayap song. Hwnkhe belai kheno kirina nangnai. Abo hai tobli khitung situng rok bai chwng jeswk phano bike damni wngthung, jeswk phano gari tongthung, chwng berainani kok ya bayap song. Hwnkha hwnkhe bayap song norok o kokno muitu narwkdi, norok tei sabdan khe tongdi, tei husiar khe tongdi bayap song. Hwnkha bayap song tinini video norok buji khna kha khlaio, tinini video o ang bisi kok saliya, video bo lewi thangkha. Hwnkha bayap song norok buji khna kha khlaio, tinini video aswk tini norok puila simi paithak jora ano support khlaio, omo hai kheno nai tongmani bagwi nok tei like khai tongmani bagwi nono belai belai no hambai bayap song.